Osmanerit. Osmanerit. Ja. Ileqqorisaramikku ilaa uku illussaarsuit kusanartorujussuit qarmakkat. Ja. Taakku immaqa. Taakku immaqa atisimassapput. Suu. Ja. Nå, taama immaqa eqqaasinnaavara una kingullertut tusaamaneqarluartut ilagigamikku The Grand Bazaar. Tassa tassani niuerniartoqarsinnaavoq. Assigiinngitsorpassuit pisiniarfeeqqat 4000 tungaanut amerlatigisinnaallutik. Uanga immaqa ulluinnassagaluarpara. Naa, immaqa taama amerlatigisut ulluinnarlugit angumerisinnaanavianngilaq. Ja. Kisianni tassa alutornarunarluinnartuuvoq alakkassallugu taanna The Grand Bazaar. Ja. Sunaluunniit tunisassiarineqartarami tassani pisiniarfiit assigiinngitsorpassuit. Arlaannik amigaateqaraanni The Grand Bazaariliartoqarsinnaavoq. Tikikkusuppara. Taavalu aamma basaarini taanna pisaqaanerpaat ilaanniilluni oqaluttuariat nunarsuatsinni. Soorlu oqartarput aamma juullileraangat julebazaar. Ja. Ja. Tassanngaanneerpoq oqaasii. Ilaa. Tuniniaaneq arlaannik nammineerluni sanaamiinnik, tuniniaaneq arlaannik soorlu nuannertumik. Ja. Ja. Taanna aamma ukiorpassuarni ingerlattarnikuuvoq Istanbulimi. Taamaammat nunarsuaq tamakkerlugu Allakkalaat Nunaanni ingerlanneqartarpoq. Ja. Imaluunniit soorunami, ukiut tamatiguunngikkaluartoq isa. Ja? Ja. Ja. Nå, imaallaat ullumikkut illoqarfinni sammisaqarnitsinni saqqummiupparput Istanbul. Nuanneq paasisaqarnaq. Ila. Ja. Tikikkusunnaq. Assut. Takuliuk. Aallaqigami. Okay. Nå, tassa ullumikkut uumasumik sammisaqartussaavugut. Ja. Uumasorlu sammisassarput Australiami uumasuuvoq. Pississaartarpoq. Ja. Tassa Pississaartarpoq. Ja. Tassaavorlu. Osmanerit. Osmanerit. Ja. Taava kumikinerit taaneqartarput wallaby. Wallaby. Maanna tisartakkanik assigiinngitsunik wallabynik sumimmaa takunikuunerpunga. Qaamanngilara. Kisianni oqarnitsitulli Australiami uumasuuvoq. Kisianni aamma Ny Guineami aamma kanguruoqarpoq. Tassa nuna Australiap avannaatungaaniittoq Indonesiap eqqannguani. Tassani aamma kanguruoqarpoq. Oj. Illit takunikuuit? Ja, uumasuusivimmi. Takunikuuvunga. Eqqaamanngilara sorleq. Kisianni isumanni tassa kanguruujuvoq. Ja, ja, uanga isumaqarnikuugaluaruma tassa kanguruut. Joo, takunikuuvugut mikisut kisianni eqqarsarlunga taakkuinnaasut. Sunaaffa assigiinngitsorpassuusut. Ja. Taava uku mikinertai mikisuaraarput. 35 centimeter tungaannaanut angitigilersinnaasut. Oo, unukuna. Mikisuaraarallutik. Taava uku immaqa uagut nalunnginnerusugut anginerit. Kanguruut qasertut taavalu aamma aappaluttut taakku anginerpaajupput. 2 meter tungaanut angitigilersinnaasut. Oj. Tassa 2 meter allaanngilaq matu angissusaa. Ja. Taava angisoorujussuusinnaapput taavalu 90 kilo tungaanut oqimaatsigilersinnaallutik. Takunikuuara aamma filmimi ilaasa taanna 2 meterisut ortutigisoq. Filmimi. Taava aaqqateqarluni soorlu tilluuttartoq. Aa, ja. Ja. Tilluuttartoq kanguru. Nå, tassa kanguruut ila assigiinngitsorpassuugamik. Taamaattumik aamma uumaffigisartagaat assigiinngitsuupput. Ilaat kiattup ortuppassuini uumasarput. Ilaat inoqajuitsumi. Ilaallu allaat qaqqani portusuuni Uumasarlutik. Wow. Taava tassa uku soorlu aamma mikinerit uku orpinnittarput. Ja. Uku Issittumiissinnaasarnerlutik. Qanoq ila Kalaallit Nunaanni kangorooqaraluaruni. Qanoq tupinnga. Qanoq ila takulluni. Pissusissamisoorpalunni. Ja, taakku kangorooq poortalanniilerput. Unaajinga. Poortaqarami. Aneqersoornersaarnaami. Puuata iluanittarput. Soorlu kaasarferujussuaq. Ja, naavata nalaaniittarput. Ja. Taava tassa piarai. Siatersimalunnua. Anillaqqaaraangamik mikisuaraarsuusarput. 2,5 centimeterimik takitigiinnarlutik. Sulilu ameqaratik, meqqoqaratillu. Taanna naavata immaqa iluani uunga kaasarfik puuani ilisaraat. Ja, kaasarfik puuaniittarpoq. Ukiup affaata missaani amaamorujoortarluni. Taava taassuma kingorna anillassinnaasarpoq. Taava qaammatini arfineq-pingasunik utoqqaassuseqaleraangamik angivallaalertarpoq puumiinnissaminnut. Taava silataaniittariaqarlutik. Kisianni suli amaamattarlutik. Taava tassa ataatsimik ukioqalernissamut tungaanut amaamattarpoq. Ilaatigullu piaartaaqqereersoq anaanaga amaamattarluni. Taava taanna piaraq qatanngutini amaamattoq amaamaqatigisarluni. Aja, nuanneq. Miluumat. Ja. Nå, kattornannguaq, kangoruunut tunngasunut oqaluttuaqqilaassaagut. Ataaseq, marluk, pingasut, tasamani, tallimat. Ja, tassa kangoruut pississaartaramik. Startanilu kanguru, kanguru. Ja, kangoruunngooq nukittoorujussuuvoq. Ingamminiui. Miualu. Tassa ingerlaniaraangamik soorlu maaleqqaavat pisseqattaartartut. Taava sukkasoorujussuarmik ingerlaarsinnaasarput. Pisseqattaaginnarlutik. Pisseqattaarniaraangamik timerput. Taava iuat. Pississaarujoorsinnaapput. Kisianni kangoruut sukkanerusinnaapput. Maaniikkaluarunik politiinut unitsitaassagaluarpoq. Kangoruussiaas. Taava taamatut sukkasuumik ingerlaaleraangamik pissinnermi ataatsimi 9 meterimik ungasissusimmik pississinnaasarput. Taava kisianni uku kangoruut qasertut taakku pissillaqqinnerpaappunngooq. Taakkumi 13,5 meterimik ungasissusimmik pississinnaasarput. Samma, samma. Ja. Pissi patam, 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 terlutik. Aali immaqa ingerlaarujoorput. Taama paasisamma ilaat piaqqat Australiami taaneqartarput joey. Joey. Aha. Taava aamma kangoruut ilaat pamiorujussuaqarami. Taava pamiut angingaarmat kingumut ingerlasinnaanngillat. Soorlu aamma uagut inuit kingumut pisussinnaavagut. Kisianni kangoruut taamaaliorsinnaanngillat. Sunaaffa. Maani illimmi immaqa kangoruup neqaa misilinnikuuaat? Misilinnikuuara tassa kangoruup aamma taamaasillunga misilinnikuuara. Taamanikkut Nuummi neriniartarfeqarami atilik Godthåb Bryghus. Taava neriniartarfimmi tassani neqit assigiinngitsut misilinneqarsinnaasaramik. Ilaatigut kangoruut aamma misilinneqarsinnaallutik. Isigalugu mamarunartupilussuuvoq. Aamma aappaluppoq kisianni imaallunga uulluarusukkaluarpara. Kisianni sunaaffa aap taamatut sanaajusoq. Uanga nalinginnaasumik neqit aappaluttut illigit ajorput. Taava sinaatigut assigiinngitsunik krydderilersarsimagamikku. Ajunngilaq, misilinniarpara. Misilikkakku ajoraluanngilaq. Isumaqarlunga mamaatsuussallunga. Sunaaffa tassa soorlu nersussuuneq Aatupajaaq mamaqarpoq. Aappalunneruvoq, manngernerulaannguatsiarlunilu. Kisianni mamarpoq. Kisianni mamarpoq. Alutornaq. Soorunami mamassusia allaanerusoq ippinnalaarpoq. Immaqa ila nersussuangariarmat. Ja. Ja, kisianni ajunngilaq. Torrak, imaallaammi taamaalilluni misilikkumaarparput. Ila. Ja. Illit misilereerpit? Naluinngaanniit misilinnikuunerlugu. Eqqaamanngikkikka. Tassami neriartornikuuvunga kisianni eqqaamanngilara nerisimanerlunga. Naamik kingornutorsimanerlunga. Ja. Nå, imaallaat Australiap ilisarnaataani sammisaqalaarpugut tassaasoq kanguru. Ja. Ullumikkut Kajup silarsua samminiarparput. Ja. Oqaluttualaarniarparput Kaju. Suna misigisimaneraa uani sapaatip akunnerani? Ila. Sulerisimavamita? Ja. Ataasinngormat Kaju Olsenerpoq illillu. Ja. Ja. Olsenerujooratta. Ja. Kisianni tassani peqquseqalaarpoq. Siullermik uagut marluulluta Olsenerput. Ja. Marluulluta Olsenerpugut. Ja. Taava ajoraluartumik ajorsarama. Ja. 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 Taava anipallattariaqarlunga. Pisassaqarlunga. Ajorsarnerlulaarlungalu. Ajorsarnerlulaarama. Ja. Ja. Taamaappunga. Hov. Ajorsarnerluttoq. Taava Kaju iserpoq. Inuususoruna aperaluningasoq imaat. Sunersatit. Imaallunga immaqaana ajorsarnerluttoq qanoq ikkami. Qiavoq. Oj, ja. Inuk ajorsarnerlulluni qiasimalluni. Ja, tassa ileqqaarnikuunerput nuannisaarnissaq anguniartussaagatsigu. Ja. Kisianni puigortoorakku taanna. Aap. Taava Kajulu Olsenerpusi. Taava Kajulu Olsenerpugut. Kaju aamma ajorsarami. Taava ajorsarnerluleraluarami. Taava imaattoq. Oqarami una. Uanga ajorsarnerlunga ajorpunga unammisa. Taava unammigatta. Taava ajorsarnerlulluni. Taava imaallunga, isumaqarlunga ajorsarnerlunga ajortutit. Taava nuannaaleriataarpoq. Imaalluni, usimi ajorsarnerlunga ajorpunga. Ja. Taava eqqaasipparput. Meeqqanullu aallakaatitsinitsinni oqarpugut. Ajorsarnerlussinnaasarpugut kisianni aamma pinnguarneruvoq nuannisarnertut aamma isiginiarsinnaallutigu. Ja, tassa ilaannikkut ajorsartarpugut, ilaannikkullumi aamma ajugaasarluta. Nå, tassa Olsenimi unammisaqattaarpugut ataasinngormat. Ja. Taava aamma marlunngornermi uanga Kajulu unammisaqattaarpugut. Ja. Kisianni tassani aalajangiilaarputit tassani. Ja. Aatsaannguaq ila oqarpunga arsarnermi aamma massakkut arsallattaapput, assammik arsallattaapput. Taava taanna assersuutigeriasaarakku assammik arsaanniaritsi imaluunniit isikkamik arsaallusi taava kisianni målit kisissanngilakka. Unammiinnassaasi, nuannisarlusi. Taava ajorsartoqarnani ajugaasoqassanngilaq. Malugiinnarlugu unammineq qanoq nuannersumik aamma misigineqarsinnaanersoq. Ja. Ja. Taamaalilluni ajorsarnerluttoqanngilaq. Ila. Nuannisaaginnarpugut. Suu. Illaqattaarluta. Ja. Taamatut atorneqarsinnaavoq. Ila. Ja. Ja. Nå, taava tassa pingasunngornermut killippugut. Pingasunngornermut Kajup aataani oqaluttuuppaa ajorsarnerlunni pillugu uangalu illillu eqqartorsimagipput. Taava aataava oqaluttualeriallartoq inuusuttuarallunigooq nammineerluni aalisariarsimagaangami pisaqanngitsoorsimatillunilu isumaluttarnikuusimalluni. Taava oqarpoq Kajugooruna immaqa aatalisalaartoq. Naa. Isumalummik akulaartarlugu. Suu. Nå, tassa ippassaq Kaju. Kajup eqqarsaatigersuaramiuk inequgisani. Kajup inequgigamiuk Tina. Tina Tigeri. Tina Tigeri. Taava tassa allakkamik nassiusserusukkaluarluni naluleramiuk ila qanoq allassanerluni. Ja. Taava ilinnut ikioqqunikuuvoq. Illinnguup pikkoriffigerpasikkakku taamatut allanneq. Ja, tassa siunnersuutigivara. Allassinnaavutit sulerisarnerlutit. Suut maani takusarnerlugit Kalaallit Nunaanni, Nuummi sulerisarpugut. Taamaalluni allassuataarpoq. Ja, nå. Tassa Issittormiuaqqat. Ja. Naannginnerani eqqaalaarsinnaavara kiup ullaakkorsiutaa ullaaq. Aa, api. Ja, ullaakkorsiutigami pannakaaq remouladerlugu, qaavatimut honningilerlugu, te honningilerlugu mamarigamiuk. Kajulunnimmi. Naa. Uanga marmeladilissagaluarpara. Uangalu. Imaluunniit neriinnarlugu. Nå, Issittormiuaqqat naanialerpoq. Ataasinngorpat. Tut. Tut. Tiuteqqikkumaarpugut. Qiianartormiuaqqat. Issittormiuaqqat meeqqanut aallakaatitassiani pilersuartalik aallakaat-